Musalu wali pe samba, part 5. Apali abakashana banankwe ayaikala. Mu nshita inono kwafuma no mulumendo ku numa uwalefwaya ukuti bengacinda nankwe. Mangalita talimukane aima. Ifilimba fyatendeka ukulila nabo bayamba no kucinda. Cilya icila cafukila, Mangalita alaba na ku bafyashi bakwe. Balaipesa fye na cilumendo. No kwafya cayafya. Umo bali balecinda, cilumendo asuka amwipusha ishina lyakwe. Mangalita talimukani amweba. Nao cilumendo amweba ati, Nine Damiano Lengwe. Cilya ifilimba fyaleka, bayaikala icipuna cimo. Abanankwe balamusenteka na baleshinishanya, ena taishibe nangu cimo. Cilumendo atampa ukushimika ilyashi ati: Nafyalilwe mu mushi mwa Chitembo, imfumu Matemba, mu musumba wa Lukaga. Batata bali bapina, e calengele ukuti njise ndefwaya incito kuno ntaba. Imisumba imbi abantu balekala bwino bwino kanshi ukucila pali iyi. Mangalita aleumfwa fye ilyashi lyonse ukwabula ukuposapo ishiwi nangu limo. Mu kulabikilwa ku lyashi, basanga abanabo bonse nabunguluka bashele fye babili. Damiano Lengwe nangu alelanda ifi umutima tamwali. Aleti nga alolesha amabele kuli Mangalita uko yasontomene ngo bowa bwa ntutu, no mutima wasama. Cikashana nao ngefi e bushiku bwa kulanshiwapo. Akonteme fye no kwinuna nakalya. Damiano asenda Mangalita ku mwakwe, ico ali mushimbe. Bwangu bwangu acincisha utwakulya. Bashipwa ukulya baikala pa mipando balaambaula. Mangalita aumfwa umutima walafuma, atampa ukupamfya Damiano ukuti amutwale ku mwabo. Damiano alamusembeleka pakuti eya bwangu, ati wisakamana ndekutwala inshita eko ili. Bapangana nefyo bakekala nga baupana, no kuya ku Bosigo. Damiano tewakwibukisha na ku bafyashi bakwe. Inshita yapitilila caba bushiku. Damiano aeba Mangalita ukwingila mu muputule alelala, pakuti eko baleisha. Na Lona nao temukani. Aingila balaisha. Umuye nshita Chisotwe atampa ukushipula. Damiano ashimonako amweba ukuti alambalale pa busanshi cinono. Amaka na mano yakuti Mangalita engakana takwete. Cilya asendama akashita cinono Damiano nao alalako lubali. Abakalamba batila ciku tafipalamana na mulilo. Icishele Mangalita na Damiano baikatana. Awe ne mpela ya calo yafika. Kali kashimi kapela, kashimi pita ku ntambalilo ku mitwe, nasaka kwe myonga. Ukufuma ku bwaice bwakwe Mangalita ici eco alepembela. Aikatisha Damiano aumfwa ululimi lwakwe kwati lilaka lya mulilo lyaponena mu kanwa. Ifilamba fya citemwiko fyalalengalenga. Umwenso wamwikata pantu taishibe icili no kumwishila pa numa. Ilyo Damiano atwele Mangalita ninshi ubushiku bwakosa. Mangalita taletina nangu cimo. Mu mutima ninshi naipingula ukuti akopwa fye kuli Damiano, nangu pakafwe insofu na kalulu. Lilya afika ku mwabo, alengela pa nsokoloto, amona banyina balelola. Banyina amano yali fye kunse, ukutontonkanya uko Mangalita engaba. Tatalile afika ku mwabo ubushiku iyo. Ici calibasakamike no kubapela umwenso. Cilya aingila mu ng'anda amona banyina bekele bunama ikumbate. Ba Samfolosa lilya bamona umwana wabo, bamwentula fye elyo balamwipusha abati, Uli umutende mayo? Ala niwe mpyana ngo we ukampyana na mabala. Nga uyu musango watula kwi? Twalolela apo bwilile, kanshi wacililwa kwi? Mangalita ifyakwasuka fyayafya. Utushongolokoto napwisha ukwishiba. Alatamantanta fye mu kwasuka. Limbi limbi asuka alasa pa kebo. Aeba banyina ati, Mayo nimembuka. Nabo abati, Iyo mwana wandi, nga walimutemwa cili fye, isa kuno. Bushe ni nani uyo wine? Mangalita alafwaya ukulila, ilishele ainamina fye panshi. Banyina abati, Mwana wandi mona, na ine wine ne noko nalikwata uo natemwa, wimona fino ndi, lelo inshila wasenda icitemwiko cobe ya musebanya. Mangalita atampa ukulila, ifilamba fyalaipitila fye nga kamana ka mainsa. Aibukisha ububi bwakwe ne fyo apata abafyashi bakwe. Awe ne cikonko caikala pa mukoshi. Ba Sanfolosa ico balishibe ukuti umuntu onse pe samba lya calo alingile ukuifwaila inshila ya ku mulu no mwakutemenwa Lesa, kabili no kwishiba ukuti pa kufika ku mulu, cila muntu alingile ukupita mu membu ishapusana pusana. Kabili umuntu pa kumona ubumi bwa pe, kano apita mu finkunka. E calengele ukuti beposa amano ku fyacitile umwana wabo. Baposele inshita ikalamba ukulondolwela umwana wabo pakuti abwelele mu nshila iisuma. Ba wishi kwa Mangalita aba ba Alubetelu tabakwete cikonko pa fintu umwana wabo acitile. Basuminishe ubupingushi bwa bakashi. Tacasendele inshita, abafyashi bakwe bapekanya no bwinga bwaweme nganshi, amakoko, isabi, amanama na malwa fya kuposa fye. Abalesefya cani ca ku mutenge. Inshiku sha kwikala na bafyashi bakwe Mangalita shacepana. Ukulingana ne fyo bapangene no mulume, bali nokuya ku Busigu. Mangalita alilile nganshi ilyo aleshalikapo abafyashi bakwe. Kabili alipapete ukuti bengamupalako amate mu lwendo lwabo. Cine cine abafyashi bacitile umo mwine aipushishe. Abekala mushi abamwishibe na banankwe baya mushindika ku citesheni ce shitima. Cilya baingila mwishitima, lyapyola no kupyola aliti powe, powe. Mangalita na Damiano ninshi icitemwiko nacilemba nga ululembelya. Ilyo bafikile mu musumba wa Busigu, tabakwete kwa kwikala. Lelo pakuti Damiano alikwete ulupiya bashifyala bamupele, bafikile mu Kapopo. Mu Kapopo mwali ni mu lukeshoni umwaleikala ba mashinjala, ababomfi ba mu kamfulumende, banamutekenya nabo bonse abalebomba incito isho ubuteko bwa mu Azambi bwalefwaya. Baipwishe abantu abakuti bengabafwailishako ukwakutubilisha pa nshita tabalemona ing'anda, awe no wakuti bengeshiba mu Kapopo nakalya. Icishele balasonkela mwi hotela lya baTifi. Cila bushiku ku maca Damiano ninshi naima ukuya mukufwaya incito mu musumba. Nga cafika icungulo abwela ku hotela. Mangalita aleumfwila uluse umulume. Apo baishile caliposele inshita umulume ukwabula ukumona incito. Indalama baleposa pa kusonkela ihotela shafulile kabili alesakamana ukuti nga shapwa tukalalala insala na mu hotela bakatutamfyamo. Damiano tailekeleshe, alesebela fye inshiku shonse mukufwaya incito. Kabili ali ne subilo cakuti akengila incito. Inshiku shiya shipita fye indalama shaya shilecepa. Ubushiku bumo asuka aeba umukashi wakwe ati, Mamaye indalama nashipwa. Umukashi ati, Nomba tulecita shani? Umulume ebele, Katwishi na pa kumo kuboko nshikwete. Papita inshiku shitatu, abene ba hotela baisamwipusha Damiano ilyo akalipila indalama sha nshiku shitatu baikelemo. Ukwabula ukulipila, Damiano alombele ukuti bamupeleko inshita iya kufwaya indalama umulungu wapwa ukwamba uwa cibili. Umukashana aisakonkonsha lucelo celo ku cibi. Damiano aisa fuma. Umukashana amwipusha ati, Bushe mukalipila indalama lilali pali ishi nshiku? Damiano ati, Kuti bambelelako uluse incito banjebele ukuyatampa pali Cine. Kanshi nga nabombako umwenshi nkesa lipila pa nshiku shonse nkekalamo. Umukashana ati, Ifyo nshifishibe, ico ndefwaya ni ndalama. Nga tamulipile na ine pano ndi incito ninshi yapwa. Mulingile nokwishiba ukuti tapaba uwasuminishiwa ukwikala mu motela ukwabula ukulipila. Mwalishuka nganshi pakwikalamo ishi nshiku. Kanshi mweshe ukufwailisha mumone abengamwafwako. Mailo nga tamulipile, nkafisha amashiwi kuli Dona. Ena aketa bakapokola ninshi mwasanswa. Damiano amano yapela, alulumba umusumba wa Bossigo wonse. Incito imoneka iyesha. Uwakukongolako ulupiya abulilila fye. Kuti pa ofeshi aya, asanga nabalemba tapali incito. Icishele alabwela ku hotela. Talafuma mu musumba aumfwa umunsoli. Ati acebuke amona umuntu alemulembula. Cilya afika ulya muntu amwipusha ati: "Bushe tewe nacimona ulefwaya incito ku Leba ofeshi?" Damiano ati: "Wilaalasha, nine wine." Cilumendo ati: "Kabiye pa ng'anda apo balefwaya kaboyi." Damiano ebile, ndi panshi we shina Lukonde, kalebalika. Bwangu bwangu Damiano aya fika, bamweba imilimo ya bumusukambale. Ico aculishe asumina. Amalipilo ni ndalama shibili cila bushiku. Ishuko nico alesendako ifipota. Bushe mu ndalama shibili akasonkela ihotela? Damiano abwelela ku hotela ayaeba umukashi ifyo endele. Margarita asuminisha fye fyonse. Lelo alishibe ukuti ubulofwa na macushi ayo balemona cimpatanya pakati ka citemwiko cabo ku ntanshi. Ubu bwine bushiku icungulo sana, ba Damiano na Margarita bafyuka mu hotela, balola fye icilolelole. Cilya ubushiku bwakosa, baluba ukwakuya, kabili batina ukwikatwa kuli bakapokola. Bafwaya mu mufolo kunse ya musumba wa Bossigo emo balalala. Inshiku ishingi shapita, aleti nga aya bombela indalama shibili abwela ku mufolo ku mukashi. Amainsa yafulumukila ku mwimba eko bawamya bwino bwino yaba e ng'anda. Iyi nshita Margarita ninshi ali ne fumo lya myeshi ine. Alembela banyina kalata ukubeba amacushi yonse. Cila bushiku alesuntila ku poshiti ukwipusha nga kuti kwaba kalata wakwe. Ubushiku bumo awe apokelela. Uyu kalata afumine kuli ba Ndubeni, ba mwine mushi ku mwabo. Mu kalata balemwishibisha imfwa ya banyina ba Samforosa. Margarita talilile. Inshiku sha mutembo epo shapelelele. Uwa kumutentemba takamumone mpaka ne mfwa yakwe. Pali Cisano Margarita apembela ati umulume wandi alabwela. Apa awe nakalya. Ubushiku bwafika pakati umwenso wamwikata. Icishele aima aya alefwaya wiba. Uko apwala ubushiku bonse, Damiano tewakumoneka. Abakalamba batila mufwaye shilu alaluba. Insala yamutembaula. Na mu molu ifilamba fileiponena fye. Margarita aendele nga buya, amano yapela, alafwaya ukuikulika. Akasuba kasuka katula. Umo alepita abantu balemutamba fye. Abengi baleti nalimo lishilu. Akalimbusha e pa kumwiminika no kumwipusha ico alesebentekela umusango ulya. Margarita e pa kulondolola ifyo alemoneka. We bamumwene acili kwa Ndubeni kuti waikala fye shilili. Alikashike ku kanwa kwati ni nengo yafuma ku mwimba. Umwina musumba e pa kutwala Margarita ku wolofeya uko balesungila abana ba nshiwa. Bamusungile bwino bwino mpaka atesha ukuti Damiano balimwikata aba mu cifungo. Ilyo aile mukumona Damiano mu cifungo elyo umufungwa munankwe. Aebele Damiano ukuti mama wakwe akayeikala ku mwakwe mpaka akafume mu cifungo. Damiano ashifuma mu cifungo, aya kula ing'anda mu Citamba. Lyonse fye aleeba umukashi ukuti bakabwela mu Kapopo nga amona incito. Umo inshiku shilya basuka batampa imisango ya mu Citamba. Bali abatemwana bayamba ukumana. Damiano bamukaka imiku na imbi itatu. Ne subilo bakwete ilyakubwelela mu Kapopo lyapwa. Magalita atampa ukondoloka ku cikonko. Tatemenwe nangu umo ndemona pali iyi nshita tatemenwe Damiano ulya bakumene nankwe pa nshiku ya Mulungu mu kucinda no kwimba. Magalita na Damiano inshiku shabo ishakusekelela epo shapwilile. Bonse basanguka bacakolwa abene bene.